Pozdrav ljudi, evo nas ponovno na Minecraftu, danas snimamo na jednom super serveru i na tom serveru ću danas igrati skypvp. I danas ćemo pokazati da nismo hakeri, jer oni se govore da su hakera, ja inače se znam PvP-at, a sada možda budemo odmah umrili zato što teško mi je sada kad snimam, lakše umirem jer mnogo laga. Kao što vidite. Jeste vidjeli, ja nisam cheater, a oni govore da sam ja cheater, pa daj se ohladite s tim. Ovo neće biti dugi video, možda 5 minuta. Sada vam pokažem server. Darje CROJT je ovner. A ovo to je Covner, Hunter Nexus je Covner, pozdrav. A vidite, dobro smo dobili stvari, to znači dobro. Inače sam ja janki, uvijek sam bio demo da... Ali danas je nemoguće, jer... A mi ćemo ljudi danas ići na drvo. Idemo mi na drvo. Naravno da svi govore da sam ja haker. Ako ja nisam haker, ja imam... Ja imam hak, ali ga ne koristim. Pa zato ne volim baš da se govori da sam ja haker. A i hak mi uopće ne radi, pa zato ga i ne koristim. Evo. Ovo se treba prijaviti, on je youtuber i koristi fine na skypvp. Evo, to ste vidjeli jer on je youtuber i ima fine na skypvp. To stvarno nije fair, ono. Idemo. Miljen si kako letis do mene da me kill. I ljudi, ja bi zbog toga treba dobiti ban, ali ovdje ne znam zašto ne. Snim... Da, to je ovner. Pozdravljam vas, ovner. What the fuck? Aha. Ko je ovo bio vrag? Ovner me kilo. Je li on normalan? I ljudi, ovdje neću pozdraviti YouTube, nek me ide killat. Evo ga, on nešto gleda non stop u te grudne kitove. Evo ga, to je onaj youtuber koji nas je ubio.
Da, ljudi, vidite, svi pišu za YouTube. I sad upravo... Opa, ovaj nas ubija. Opa, idemo mi do njega. Tucimo ga. Tim. O, ljudi, sad smo full DMD, to ja volim. Ajmo se slikati. Pored mene. Ajde, nemoj me ubijat. I to smo mi, idemo. Jesam. Ljudi, to je bilo sve za ovu epizodu. Možda je malo kraće trajala je 6 minuta, dobro, točno 7 minuta i prekid!